A lihi Ahadɔri puuni, kaman so yi paɣiri jiŋli kom nti tim o noli ni paɣibu. Ahadɔri lan yɛliya ni o daalawali la bi niŋ wula ni di bi saɣim. O bela jiŋli maa ni ka ti teei ni o puhi jiŋli maa Naawuni n-tooi n kom maa kpuɣi o noli ni ka chaŋ. Allahu Akbar. Bozuɣu nimaani maa nyɛla sunna. Di zuɣu ti ni bi mi lala binyahiri binyahiri maa, ti jiŋli maa deerila dansi. Di zuɣu a ka naafilanima, di zuɣu ŋun jiŋli ti mali dansi. Ka di nyɛ Naawuni dini maa din nyɛ jiŋa anu ŋɔ, ka a tooi kpaŋ a maŋ ka a neeri yuntisuɣu m-puhiri yuntisuɣu jiŋa, ɛhɛin, m-puhiri yuntisuɣu jiŋa ka niŋdi binshɛŋa, ibaada shɛŋa pahira. Ni di ti niŋ ka jiŋ kara kara ŋɔ maa deei dansi, bɛ piirila jiŋ bihi ŋɔ maa m-mali ŋariti din mali dansi maa din yɛn chɛ ka di gba nya yaa. Di zuɣu zaɣ bihi shɛŋa ti ni niŋdi ŋɔ, di ni yɛn chɛ ka zaɣ kara ŋɔ ti mali yaa, dama di ku tooi niŋ. Ka ninsal beni ka bi tumdi taali. Nyama a na n-tooi ku kpuɣi a naŋkɔna Allahu Akbar ka ti na tam ni a na bi karim Fatiha bee ka lala? Bozuɣu nyama a ku kpuɣi a nuu maa lala tam maa yɛn nyɛmi ka di ŋmanila a dila so samli ka a suhu na ku ŋooi nimaani ka a tam ni a na bela jiŋli ni na gbaai lala niriba maa tɛha a ni yɛn ŋooi ʒi shɛli. A hankali maa yi ti labina a bela jiŋli ni, jiŋli maa deei daŋa. Neen bihi nɛma pam beni. Ka di saɣi ni ti jiŋa kamani ti ni niŋdi aliwalla ŋɔ, ti ni tooi ku paɣiri kamani bɛ ni paɣiri jiŋli koma ŋɔ, ka yo oi Manchester mini Chelsea nim maachi maa, a ni o na tooi kom na gbubi li, oi pɔɣu maa, ka n zo maa pɔɣu maa pɔɣu n so nyɛli, ka tooi koma ka lan gbaai n lan kpuɣi fiila shɛli, amaa o goal maa di so nyɛla offside, ka naan paɣi o ninni. Din nim zaa di chɛmi ka ti daali walla deeri dansi kamani dabba bin zaandi zuɣusaa duundi dulim. Imam Malik yɛlila yɛtɔɣa shɛli ni doo dulim di bi yirina yom kamani paɣa dulim. Paɣa yi ku damgi tiŋ shinshaɣu ni, m ma nima bi chɛli n taali. N ŋun tooi ku niŋ yomyoma ka dulim maa zaa yina, amaa doo ŋuna dulim maa bi yiri yomyoma. Di zuɣu dabba dulim dulimbu shee di tu ka bi dileera. Bɔzuɣu ni di yɛn kpɛhila niriba pam buɣim ni. Ni ban duundi dulim ka di chɛhiri bɛ naba.